Selanjutnya ayat 142. Kita baca dahulu ayatnya, belum dibaca kan? Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا
Wallahu yuhibbus sabirin. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. والله يحب المحسنين. Terjemahan makna ayat 142. Am hasibtum an tadkhulul jannah. Apakah kamu mengira atau menyangka bahawa kamu akan masuk syurga? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum. Padahal belum nyata bagi Allah orang-orang yang berjihad di antara kamu, wa ya'lamus sabirin, dan belum nyata orang-orang yang sabar. Walaqad kuntum tamannawul mauta walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqauh. Sesungguhnya kamu mengharapkan mati syahid sebelum kamu menghadapinya. Faqad ra'aitumu, sekarang sungguh kamu telah melihatnya dengan mata kepala kamu sendiri. Wa antum tanzurun, sedangkan kamu menyaksikannya. Wa ma Muhammadun, Muhammad itu tidak lain illa hanyalah rasul, seorang rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul, sungguh telah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul-rasul. Afa immata, maka apakah jika ia wafat, atau qutila, dibunuh musuh dalam peperangan, inqalabtum ala aqabikum, kamu berbalik ke belakang, yang maknanya murtad, na'udzubillah. Wa may yanqalib ala aqibaihi, dan barang siapa yang berbalik ke belakang, yang murtad, wal iyadzubillah, fala yadurrallaha syai'a, maka ia tidak dapat mendatangkan mazarat kepada Allah sedikit pun. Wa sayajzillahu syakirin, dan Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. 145. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Sesuatu yang bernyawa itu tidak akan mati melainkan dengan izin Allah sebagai ketetapan yang telah ditentukan masanya atau ajalnya. Wa may yurid thawabad dunya, dan barang siapa yang menghendaki pahala dunia, nu'tihi minha, maka kami akan berikan, niscaya kami berikan kepadanya pahala di dunia itu. Wa may yurid thawabal akhirah, dan barang siapa menghendaki pahala akhirat, nu'tihi minha, kami berikan pula kepadanya pahala akhirat.
wa sanajzi asy-syakirin, dan kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. 146. Wa ka'ayyin min nabiyyin, dan berapa ramai nabi-nabi qatala yang pernah berperang dahulu, ma'ahu ribbiyuna kathir, bersama-sama mereka sebilangan besar dari pengikutnya yang bertakwa. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, mereka tidak menjadi lemah kerana bencana yang menimpa mereka di jalan Allah. Wa ma dha'ufu, dan tidak pula mereka lesu, hilang semangat. Wa mastakanu, dan tidak pula menyerah kepada musuh. Wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah menyukai orang-orang yang sabar. 147. Wa ma kana qaulahum illa an qalu, tidak ada doa mereka selain daripada doa ini, yaitu Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Wahai Rabb kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan ataupun perbuatan-perbuatan kami yang berlebihan dalam urusan kami, dan tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap kaum yang kafir. Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Kerana itu Allah memberikan kepada mereka pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah menyukai orang-orang yang berbuat ihsan ataupun kebaikan. So ayat-ayat yang kita baca ini ada beberapa poin yang dibincangkan. Antara lain, poin pertama ialah Allah menempelak sikap sebahagian orang-orang Islam pada masa itu yang ikut berperang pada peperangan Uhud, di mana mereka pada masa itu punya persepsi atau pandangan bahawa berjihad dengan Rasulullah itu sekali-kali tidak akan kalah, akan sentiasa mendapat kemenangan. Itu Allah menempelak sikap itu. Keduanya, poin yang kedua tentang betapa pentingnya sifat thabat, sikap teguh, pendirian dalam peperangan itu, dalam berjihad. Dan yang ketiganya, Allah mengingatkan bahawa soal kematian, kematian itu adalah dengan izin Allah, ketetapan Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada hubung kait dengan peperangan. Tidak semestinya orang-orang yang berperang pada jalan Allah itu semuanya terbunuh. Seperti mana tidak semestinya orang yang tidak pergi ke medan perang itu hidup selama-lamanya. Ada juga yang mati. Okay. So, keterangan lebih lanjut tentang ayat ini. Ayat ini masih membincangkan perang Uhud. Dan yang dibicarakan sekarang adalah ahli ghazwati Uhud, pesenal atau orang-orang yang berperang pada perang Uhud. Bukan peperangannya itu sendiri, tetapi orang-orangnya. Pada ayat sebelum ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada ahli Uhud pada masa itu melalui firman-Nya ayat 139, wala tahinu wala tahzanu, supaya mereka tidak bersikap lemah dan juga tidak pula berduka cita, bersedih hati ke atas apa yang telah menimpa mereka dalam peperangan itu. Berupa umpamanya kematian, ada yang terbunuh di kalangan mereka, ada 70 orang, ada pula yang cedera, terkena senjata musuh dan mendapat bala dari Allah Subhanahu wa taala. Dan itu semuanya adalah merupakan sunnatullah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang telah ditetapkan oleh Allah di antara manusia.
Maka pada ayat 140 Allah berfirman pada baris yang kedua, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dan kemudian pada ayat yang tadi saja baru kita baca 141, bahawa antara hikmah peperangan ialah untuk mentamhis, membersihkan ahlul haq dan ahlul iman daripada dosa mereka, dan juga untuk memberikan motivasi ruhiyah, spiritual motivation dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang mukminin supaya mereka tetap sabat dalam berjihad fi sabilillah. Dan itu juga sebagai satu tasliyah bagi orang-orang mukminin, bagi meringankan beban fizikal dan mental yang dialami oleh orang-orang mukminin dalam perang Uhud ini. Allah Subhanahu wa taala memberikan motivasi agar mereka tidak hilang semangat dan supaya mereka berterusan dalam jihad fi sabilillah ini, agar mereka mendapat bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ayat ini, dalam jihad itu, memang jihad adalah sesuatu yang amat sangat berat, susah nak diterima kerana penuh dengan kesusahan, keperitan, kepenatan, kesungguhan. Tetapi itulah dia di antara jalan bagi menuju syurga Allah. Soal itu Allah Subhanahu wa taala menempelak orang-orang yang bercita-cita masuk ke dalam syurga Allah tanpa melalui liku-liku atau kesusahan, tanpa melalui liku-liku dan luka-luka. Okay? Soal itu Allah bertanya, am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Adakah kamu menyangka dan mengira bahawasanya kamu akan masuk syurga padahal kamu belum lagi berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Padahal belum lagi nyata bagi pandangan Allah siapakah di antara kamu yang sabar dalam qital peperangan ini. Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan melalui ilmu azalinya bahawa ada di antara manusia yang akan masuk syurga dan akan ada juga yang akan diazab di dalam neraka. Ada di antara manusia yang sabar dan yang tidak sabar. Tapi ilmu Allah itu tidak nampak. Dia bersifat azali. Maka ilmu itu bukan sahaja sebuah teori, pernyataan, berita, tapi ia perlu dibuktikan. Ilmu itu mesti ada pada manusia untuk membuktikannya. Jadi siapa yang bercita-cita ingin masuk ke dalam syurga Allah, dia mesti bersedia meniti jalan yang penuh dengan duri dan onak, kesusahan, keperitan, kepenatan, kepayahan. Itu sunnatullah yang telah ditetapkan. Tidak ada orang masuk ke dalam syurga dengan cara mudah. Untuk masuk syurga mesti melalui ibtila, dugaan dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan ujian-ujian itu nanti akan nyata, jelas perbezaan. Begitu nyata perbezaannya antara orang yang benar dalam imannya dengan orang yang palsu, dengan pembohong. Itu sunnatullah. Kita selalu merujuk surah 29 ayat 2 dan 3. Selalu kita rujuk. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ankabut ayat 2 dan 3. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wahum la yuftanun. Maka persangkaan ataupun persepsi, sangkaan macam itu adalah salah. Yang benar, walaqad fatanna alladzina min qablihim. Dengan fitnah, dugaan dan ujian itu nanti akan jelas. Wala ya'lamanna Allahu alladzina sadaqu. Keduanya apa? Wala ya'lamannal kadzibin. Begitu. Jadi dengan ujian itu nanti akan jelas. Perbezaannya begitu nyata. Siapakah orang yang benar-benar dalam iman mereka itu dan siapa yang imannya hanya di mulut saja. Jadi sesiapa yang berhasrat untuk
yakni masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, maka ia mesti melalui usaha yang penuh dengan segala kesungguhan. Dia akan menempah dan menemui berbagai dugaan dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. So di sini kalimat am bermakna bal, am hasibtum. Bermakna bal, akan tetapi kamu menyangka. Maknanya di sini ialah ingkar. Allah mengingkari orang yang menyangka masuk ke dalam syurga Allah itu tanpa melalui ujian dan getir. Salah persangkaan itu. Jadi am hasibtum an tadkhulul jannah. Setiap mukmin tentu bercita-cita ingin masuk syurga, hendak masuk syurga setiap mukmin. Okey, wajar-wajar saja dan memang itulah keinginan setiap muslim dan mukmin. Tapi keinginan itu mesti meniti apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Jalan menuju syurga itu penuh dengan subhanallah rintangan dan dugaan. Jadi tidak semudah yang kita fikirkan. Baik. Di antaranya ialah melalui jihad. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum. Di antaranya ialah melalui jihad. Jihad ini banyak macam-macam. Ni. Tentang jihad ini banyak sekali macamnya. Di antaranya tengok di bawah tu ada nota kaki 232 ya. Ada tak? Jihad berarti yang pertama berperang untuk menegakkan agama Allah dan melindungi orang-orang muslimin. Nah, untuk berperang, yang namanya peperangan, dia memerlukan pengorbanan, kesungguhan, kesabaran, pengorbanan, harta, bahkan nyawa, demi untuk menegakkan agama Allah. Agama Allah ini wajib ditegakkan oleh setiap orang yang memeluk agama tersebut. Maka hendaknya setiap muslim dan muslimah menjadi mujahid dan mujahidah bagi menegakkan agama Allah ini dan bahkan melindungi orang-orang muslimin daripada kejahatan musuh-musuh Islam. Tentu di sini jihadnya bisilah, dengan senjata. Nah, mesti memiliki peralatan dan senjata yang moden dan yang baik, yang boleh digunakan pula, bukan besi buruk. Dan kemudian mesti pula ada tentera-tentera yang terlatih dalam menggunakan senjata itu. Buat apa beli senjata moden tenteranya? Tak tahu nak yang memang operatekan senjata itu. Nah, misalnya begitu. Jadi banyak perkara dan semuanya itu adalah jihad. Baik. Kemudian yang kedua, jihad dalam memerangi hawa nafsu. Kalau jihad yang pertama tadi, dia bergantung kepada keadaan. Jika sekiranya orang-orang kafir memerangi umat Islam, maka umat Islam mesti memerangi mereka. Wa qatilul ladzina yuqatilunakum. Kita pernah baca itu surah Al-Baqarah. Perangilah oleh kamu wahai orang-orang mukminin orang-orang yang memerangi kamu. Tapi itu apa namanya? Bergantung kepada keadaan. Tetapi poin yang kedua, yaitu berjihad memerangi hawa nafsu, ini selama-lamanya, sepanjang hayat, setiap saat. Dan poin yang pertama, jihad fi sabilillah tidak wajib ke atas setiap individu. Perhatikan surah 9 122. At-Taubah 122. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah falaula nafara min kulli firqatin minkum ta'ifatul liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharu. Tidaklah wajar, tak patut semua orang mukmin itu semuanya seluruhnya pergi ke medan perang. Tak wajar. Tetapi hendaknya ada beberapa orang pada tiap-tiap kelompok mukminin yang mempelajari dan mendalami agama Islam.
Jadi tidak semuanya. Jadi jihad bermakna qital tidaklah fardhu ain pada setiap orang Islam. Tetapi jihad melawan hawa nafsu, ini untuk semua orang. Okey, untuk semua orang, orang khusus, orang ulama ataupun orang awam. Semua orang mesti jihadun nafs. Dan ini tidak ada seasonnya. Dia berterusan sepanjang hayat. Itu jihadun nafs, memerangi hawa nafsu. Dan hawa nafsu ini bukanlah tidak akan dapat dikalahkan sebenarnya, tapi dikawal. Mesti dikawal. Jihadun nafs. Pada diri kita ada nafs dan ada elemen fujur. Anda sudah baca surah 91. Ke ayat yang ke-7, 8, 9, 10. Ayat yang ke-8 surah 91 ayat yang ke-8, fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Dan kita pun juga ada syahwat, keinginan-keinginan pada perkara-perkara yang bersifat material. Syahwat itu jika sekiranya tidak dikawal oleh ilmu dan iman, dia akan melampaui batas. Tiap-tiap orang pasti ada hubbus syahwat. Kita sudah baca pada surah 3:14 ini. Sudah kita dah baca ayat itu. Surah Ali Imran 14. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina linnasi hubbus syahawat. Syahwat, keinginan-keinginan yang menarik perhatian kita. Nah, syahwat bila tidak dikawal dengan ilmu, dengan iman, dia akan melampaui batas lalu jadi hawa. Jadi jihad yang kedua, memerangi hawa nafsu, ya fardu ataupun kepada setiap individu dan sepanjang hayat. Kadang-kadang ini lebih berat. Okey, kenapa jihad berperang dalam konteks memerangi orang kafir yang memerangi umat Islam nampak dan jelas. Dapat dilihat, dapat didengar, ada kesannya, tapi jihadun nafs, subhanallah, dia tidak nampak. Di sini memerlukan kepada jihadun nafs. Dan nafsu sebagaimana selalu saya sebutkan ada 3. Yang pertama ada nafsu ammarah bisu, kedua ada nafsu lawwamah, dan yang ketiga nafsu mutmainnah. Ini ikut proses dan berterusan ya untuk to overcome hawa itu. Itu jihadun nafs. Dan yang ketiga, jihad dengan apa? Mendermakan harta benda untuk kebaikan Islam dan umat Islam. Jihad bil mal, bil amwal, dengan harta. Ini juga harta, ini jihad. Kenapa? Tadi sudah kita sebut pada surah Ali Imran 14. Tiap-tiap insan dia suka bercita-cita ingin jadi orang kaya. Yang ayatnya disebut tadi. Wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'am wal harth. Ali Imran 14 tadi. Tiap-tiap insan bercita-cita ingin memiliki harta yang bukan hanya melimpah tapi meruah. Limpah ruah. Gitu. Al-maqantarah, harta yang banyak, minadh dhahab wal fiddah dan sebagainya. Taib. Nah, hendaknya orang mukmin yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala ke atasnya harta, hendaknya ia menggunakan sebagian hartanya untuk menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala, al-jihad bil amwal. Orang mukmin ketika mencari rezeki Allah, motifnya ialah bagi memenuhi perintah Allah. Karena Allah memerintahkan kepada setiap mukmin untuk mencari rezeki Allah. Banyak ayat yang menyatakan hal tersebut, antara lain surah Al-Jumu'ah misalnya. Okay, ayat yang ke-10. Fa idza qadiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah.
Itu kalimah wabtaghu min fadlillah. Surah 62 ayat 10. Al-Jum'ah ayat 10. Wabtaghu min fadlillah. Itu ayatnya. Sudah jumpa kan? Fa idza qudiyatis shalah, maka apabila salat Jumat telah selesai ditunaikan, Allah perintahkan fantashiru fil ard. Keluar dari masjid, teruskan aktiviti kamu di atas muka bumi ini. Wabtaghu, dan carilah oleh kamu min fadlillah. Jadi seorang mukmin ketika ia keluar dari rumahnya untuk mencari rezeki Allah, ialah antara motifnya untuk memenuhi perintah Allah. Kemudian apabila ia dianugerahkan Allah harta, tujuannya ialah harta itu untuk sekedar memenuhi keperluannya, untuk saraan dirinya dan keluarganya. Apa yang lebih dia gunakan untuk infak fi sabilillah, dan itulah namanya jihad bil amwal. Jadi tidak dikumpul-kumpulkan atau tidak menghimpun harta, tidak. Tapi yang lebih itu digunakan untuk membantu orang lain. Nah, itu sifat seorang mukmin. Dia tidak akan sempat menghimpunkannya, tapi dia gunakan untuk membuat pelaburan di akhirat, membantu orang lain. Itu sikap seorang mukmin. Seperti Umar radhiyallahu anhu yang pernah saya ceritakan, ketika istrinya di pagi hari memberi dia sarapan pagi, ada kuih muih yang tidak pernah sebelumnya. Nah, rupanya Umar memberi budget 2 ringgit katakanlah. Kata istrinya, yang 1 ringgit itu saya belikan kuih muih ini. Umar kata, ini sudah berlebihan, ini hak orang lain. Maka ditarik balik budget yang 1 ringgit. Hak orang lain, dia kata, berikan kepada orang lain. Subhanallahil karim. Nah, itu sudah berlebihan. Bagaimana dengan kita? Maka Allah mengingatkan kita, alhaakum at-takatsur. Alhaakum at-takatsur hatta zurtumul maqabir. Menghimpun-himpun harta akan melalaikan kamu dari mengingati dan mentaati Allah hingga hatta zurtumul maqabir, hingga kamu mati. Itu reminder dari Allah, seperti mana dalam surah 63 ayat yang ke-9. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalik fa ulaika humul khasirun. Maka ayat yang ke-10, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Lalu Allah merespon dengan firman-Nya, wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Surah 63 ayat 9, 10 dan 11. So ini jihad bil amwal, dengan harta. Mendermakan harta benda yang lebih itu. Kalau nak ikut konsep misalnya mencukupi, itu apa kecukupan? Itu sangat subjektif kan. Setiap orang berbeza. Jadi tanyanya bukan pada selera, tapi pada iman. Kalau tepuk dada tanya selera, memang tak pernah cukup. Karena sentiasa berselera. Okey. Walaupun barangkali sudah usia lanjut, tetap saja selera masih kuat. Baik. Jadi jangan tanya selera, tepuk dada tanya iman. Membuat investment di bank of akhirat. Dan yang keempat, jihad yang keempat ialah membentras yang batil dan menegakkan yang hak. Ini jihad dengan apa? Al-jihad bil ilmi. Ini dengan ilmu. Jihad bil ilmi. Tulisan ke, dengan lisan ke. Kita menggunakan alat-alat tulis yang ada hari ini. Jadi demikian beberapa jenis jihad. Yang pertama bermakna al-qital, keduanya jihadun nafs,
ketiganya jihadul mal, dan keempat jihadul ilm. Lalu kita masing-masing sekarang bertanya, setelah diterangkan 4 jenis jihad ni, mana yang boleh kita buat? Yang pertama, ya tidak berlaku di sini, tidak berlaku. Karena umat ataupun orang kafir tidak memerangi umat Islam di sini, maka tidak berlaku. Nomor 2, tidak boleh lari. Setiap orang, maka setiap orang mesti selalu melakukan jihadin nafs. Dengan ilmu jihad itu, dengan iman, dengan amal, sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, sentiasa mengingati kematian dan akhirat. Itu di antara formula yang ditetapkan untuk jihadun nafs. Jihadul mal, pada diri kita ada kesukaan pada harta, dan hati kita kadang-kadang na'udzubillah bila disebut derma, terus hati itu kecut. Dengar saja derma, hati I jadi kecil, bukan besar, masuk ke dalam hati. Itu maknanya masih ada hubbud dunya. Itu dia yang ketiga. Mana itu? Ya, menurut kemampuan masing-masing tentu saja ya. Kerana sifat orang yang bertakwa, calon penghuni syurga, selalu menginfakkan harta mereka pada setiap keadaan kehidupan kebendaan mereka. Artinya sama ada ketika dia loaded atau unloaded. Nah, kan kita sudah baca ayat yang 134 tu, lupa ke atau tak ingat? Baru saja kita baca ayat 134 itu. Bahawa orang yang bertakwa dan calon penghuni syurga ialah siapa dia? Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Fis sarra wad dharra, itu dia. Dan yang ketiga, yang keempat ialah mementeras yang batil dengan menegakkannya hak, maknanya bil ilmi. Jihad dengan atau dengan peperangan dengan senjata menghadapi orang-orang kafir. Jihad bis silah disebut qital pada Al-Baqarah 216 yang kita baca. Jihad bil mal untuk Islam dan umatnya. Misalnya pendidikan, dakwah, itu semuanya memerlukan pada jihad bil mal. Bil ilmi, bagi orang-orang yang alim menghadapi ada musuh di kalangan umat Islam, ada musuh bukan hanya orang kafir tapi orang munafik. Orang munafik menghadapinya dengan ilmu. Cara berjihad menghadapi mereka dengan ilmu, mementeras yang batil, mementeras perkara-perkara atau ajaran-ajarannya bukan datang dari Rasul. Yang memang sudah berlaku worldwide ya. Nyaris tidak ada umat Islam yang tidak terkena penyakit mengada-adakan sesuatu yang baru di dalam urusan agama ini. Maka bagi mereka yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala ilmu, mereka mesti berusaha untuk membenteras kebatilan, bid'ah, dan menegakkan yang hak. Tadi sudah kita sebut dalam surah 9 122, antara tugas para ulama apa dia? Waliyunziru qaumahum. Amanah ilmu yang diamanahkan Allah kepada para ulama ialah itu dia. Waliyunziru qaumahum. Memberikan apa? Inzar, warning. Waliyunziru qaumahum. Bukan semata-mata menggunakan ilmu itu untuk mencari kedudukan. Tetapi waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Itu amanah yang diamanahkan Allah kepada para ulama untuk memberikan inzar kepada orang ramai. Ya, ini bermakna dakwah di sini. Baik. Kita balik lagi pada ayat 142 ni. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum. Baik. Kemudian wa ya'lamas sabirin. Hujung ayat 142 dan belum nyata orang-orang yang sabar. Subhanallahil karim. Jadi bagaimana mungkin kamu akan masuk ke dalam syurga sedangkan belum nyata lagi pada pandangan manusia? Allah tahu tentu saja ada orang yang sabar dan yang tidak, tapi pandangan manusia supaya
jelas nanti nampak siapa yang sabar, siapa yang tidak sabar. Dan sebagaimana kita tahu bahawa tadi kita sudah rujuk surah Ali Imran ayat yang ke-200, ada as-sabr, ada al-musabarah. Di sini wa ya'lamas sabirin. Okey, sebagaimana kita tahu dan selalu kita sebut riwayat dari Ali radhiyallahu anhu bahawa sabar itu ada 3 jenis sabar. Yang pertama ialah sabar dalam menjalankan ketaatan. As-sabru fi ta'atillah. Sabar dalam menjalankan taklifat syar'iyah, religious obligation yang sifatnya berterusan. Kadang-kadang juga muaqqatah sementara. Jadi rupanya menjalankan ketaatan kepada Allah perlu kesabaran. Itu yang pertama. Karena kita ada hawa kan, yang selalu tidak suka pada apa yang disukai oleh Allah. Perlu pada sabar. Dan itu untuk semua orang. Yang keduanya as-sabru 'anil ma'siyah, an ma'siyatillah. Sabar daripada melakukan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya as-sabru 'indal musibah. Sabar dalam menerima musibah, dugaan, ujian dan takdir Allah. Dan yang lebih hebat itu al-musabarah. Sabar ketika menghadapi musuh. Sabar semasa berada di medan perang. Maka Allah menyebut tadi musabarah. Berjihad fisabilillah tuntutan dari Allah, perintah dari Allah. Walaupun tidak kepada setiap orang kan. Nah, musabarah dia related dengan jihad itu sendiri. Jadi bagi orang mujahidin itu saudara sabar, ada musabarah. Tapi bagi ammatun nas, bagi orang ramai macam kita, mungkin hanya dalam konteks sabar. Tapi sebenarnya tidak hanya musabarah itu pada medan perang, termasuk jihad yang tadi kita sebutkan, yang 4 jenis itu pun memerlukan kepada musabarah. Menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala menghadapi orang-orang munafikin perlu kepada musabarah. Kenapa? Bila menegakkan kalimah Allah, apabila berdakwah pasti akan ada rintangan, ada musuh. Mungkin si pendakwah itu akan dilabel dengan berbagai label yang menyakitkan hati. Akan dituduh dengan berbagai tuduhan, akan dihalangi, dicemoh, diintimidasi bahkan. Itu semuanya perlu kepada musabarah. Subhanallah, ternyata tidak mudah nak masuk syurga ini ya. Wa ya'lamas sabirin. Jadi kesabaran itu bukan hanya retorik atau sebuah ucapan, demikian juga iman, tapi ia perlu dibuktikan. Yang dapat dilihat bukti itu dengan mata kasar. Antara lain tadi sudah disebut, menjalani kesabaran atau bersabar dalam menjalani ketaatan, dalam mengawal diri dari pengaruh maksiat, dan sabar dalam menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Baik. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'lamillahu alladhina minkum walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Setelah membaca ayat ini, mungkin kita merasa jauhnya kita dengan syurga. Cita-cita tu adalah, ternyata tidak semudah yang kita inginkan. Subhanallah. Jadi kita harus sekarang punya persepsi yang benar. Kama qala Rasulullah maafun sebuah hadis di dalam kitab Riyadhus Shalihin, bahwa syurga itu penuh dengan duri dan onak. Syurga itu diliputi dengan sesuatu yang tidak disukai. Berat. Kerana untuk menuju ke sana, syurga huffatil jannah, dikelilingi syurga itu dengan bil makarih, perkara yang tidak disukai. Sebut jihad, sama ada qital, sama ada dengan harta, sama ada jihad dengan apa saja, mesti kita tak suka. Tapi kalau neraka dipenuhi, diliputi dengan sesuatu yang disukai, mudah aja nak masuk ke dalam neraka. Hanya dengan satu teks SMS saja sudah.
Tapi kalau nak masuk syurga, bila tengok saja, ish, asik derma-dermanya, delete terus. Subhanallah. Okey, demikian. Jadi, ya Allah ya Karim, tidak semudah sebenarnya. Oleh gitu, kita tidak hanya sekedar mengharap, tapi harapan itu perlu direalisasikan dengan aktiviti yang mencabar. Tidak ada orang yang masuk ke dalam syurga berlenggang kangkung. Tak ada. Tak ada. Susah semuanya.